Heddiw rydyn ni am siarad amdano Eisteddfod yr Urdd 2013. Mae'r cystadleuaeth mae Ysgol Pencae wedi dewis yw creu gwefan amdano patrymau Amgylchfyd Caerdydd. Caleb, beth oes gan ti ddweud am patrymau Amgylchfyd Caerdydd? Rydyn ni'n gobeithio fod plant ledled y wlad yn gallu deall patrymau Amgylchfyd yn ein ardal ni. Rydyn ni'n gobeithio bydd y gwefan yn sbartunio plant eraill y wlad i archwilio ei ardal nhw i ddod i adnabod patrymau Amgylchfyd sydd yn ei ardal nhw. Rydym yn gobeithio gallu plant hyn yn gallu ddarganfod pethau o gwefan ni at ein gwefan fel bod rhan o'r map ar ein tudalen gartref gyda gwybodaeth a lluniau am eu patrymau nhw. Diolch yn fawr.